Hi sathi khan, welcome kuri ase apni khan sob ke bi. Apni khan tu kinika ase ho? Bhal ase na? Aji laga video tu moi ana tu apni khan ke, apni khan moi laga jua video tu saise na sa nai? Jodi saise koile tu apni khan jani jabo, aru jodi sa nai koile tu moi laga grandmother laga upor te moi aji bi apni khan ke update dibo koi kena aha laga ase. To etu tu ki ase koile moi laga grandmother tu apni khan kahani tu lamba ase hoile bi moi short para koi dibo. Tai tu enika 7 years para paralyze thakise. To thaka karne tai enika bisna te hi khumai khumai kena, khumai khumai kena enika exercise khan eku nai. To etu upor te tai diabetes na sugar tu bishi high hoi jai kena enika sense tu tai laga nathaka hoi jaise. To moikhan bi bhoi lagise, bhoi lagi kena achanak para enika hospital loi jaise, loi jai kena sa tu etu hospital te tai etia 3 days, 4 days enika hua ase. To tai laga piche te manu khan bishi deri ghumaile tu bisna te hi toilet, bisna te hi pishap khan sob kurile ekta ghao ulai jai na. To etu infection, fungal infection tu hoi kena dangor hoi jai ase, paki jai ase mane na. To etu paki ja karne hi etia hospital te rakhi kena tai ke etu ekta bisna ase ekta, etu alphabet kiba ekta koi, etu laga naam tu na alphabet laga etu bisna tu etu di kena ase. To etu tu ki ase koile, moikhan jinika normal bisna te ghumai, etu enika nohoi. Kile koile, moikhan normal bisna te ghuma tu etu hoile tu hard thake ekta na, to hawa khan napai. To etu ghao te tu hawa lagana koile tu aru bishi dangor hoi jabo etu na. Etu karne etu bisna para tai ke tu hawa di ase, thanda hawa di ase. Chalo. To etu hawa tu di ase, etu la upor te 3 din 4 din hoise enika boa tu ghor manu khan para bi sob para bi modot tu bishi kuri ase. Tai la bhai khan, chukri khan na, ephale para modot tu pai ase. Aru modot tu pai kena pa tu pa ase, hoile bi moikhan tu ki kobo, dukhiya manu khan tu moi main tu moi tu eku para bi napara hoise. Poisa para tu moi ekdam parai napara hoise, ekdam nijor ke bi ghin lagi ase aji laga din te enika hua tu. To ami khan para tu hat para tu modot kuribo pare, ami tu khali hat para modot kuri de, enika Sunday Sunday jai kena moi la buju khan ke moi gao khan dhulai de na, enika olop solop kiman pare moi iman tak kuri de, hoile moi tu poisa para tu napara hoise. Aru etu tu ki ase koile, hat para kam kuri dia tu upor wala para tu sob dikhi ase, hoile bi manu khan para sa tu main tu poisa he sai. Ajikali la jamana tu bishi khatarnak hoi ase. To etu he poisa para tu moi napara hoise. To etu ase apni khan ke moi aji laga video ana tu morom para apni khan prarthana te hoile bi yad kuri dibi, ki ki jati hoile bi, kote para hoile bi etu video sai ase koile tai ke pray he lagi ase. Aru main tu moi tension hua tu aru bi tai hospital te boise koile tu aru bi bill tu bari bari kena jabole ase. Kile koile ek din laga bill tu 2400 enika jai ase. To ami khan nisna dukhiya manu tu 2400 tu ek din te enika ja tu bishi tension hoi ase. Etia kote para poisa anibo, kote para ki kuribo koina moi bishi tension lagi ase. To morom para apni khan moi laga video sai ase koile, kiman jon para bi sai ase, apni khan age te koa nishina prarthana te, pray te yad kuri dibi. Apni khan pray kuri dibi moi laga grandmother karne, tai joldi recover hoi kena ghor te ahibole karne. To aji laga video moi bishi lamba bi nokuribo, ete para khotom kuri ase. Apni khan ke next video te log pabo dei. Till then, bye bye dei.